Nuv ntses lom zem kawg hnub no. Hnub no peb mus nuv ntses lom zem kawg, nuv ntses hnub no lom zem tshaj plaws. Hnub no ces pam thib nuv ntses. Ua yog, xauj ntses tiag lawm. Mus xauj ntses na, ntses loj kawg. Ua tog lub fij os. No mas nej saib no tau ib kis os. Tus hluas no nuv tau, tus hluas no, tus hluas txaus siab tshaj li. Coj nej mus saib tus kav tsiab uas loj tag nrho lawm xau na. No mas ib kis ntau. Tej tom no mas loj tshaj plaws. Tuag kab qhib ncauj hnab mas. Los tiag, los tshaj plaws. Tus yawg nram no ntag. Yawg no muaj hmoo tshaj, ib kis tiag. Tus no kawg nkaus tau los yog koj coj nuv tes koj na. Los na. Nuv ntses thiab tej no. Kawg nkaus li tsis tau hauj lwm kiag li cov yawg. Xaus lawm, tej hnub peb mam rov qab tuaj nuv dua ne yom.